Jæja, þá fyrsta pönnukakan að fara á vélina. Ég svakalega spennt. Sjá hvernig þetta gengur. Þetta er örlítið heitari, ekki alveg rétt að hljóða í pönnunni. Og degið svona heldur þykkt. Þetta getur kannski verið bara kjörið í svona matarpönnukökur eða vefjur. Ef maður myndi hafa degið ósært og ósætt, þá gæti þetta gengið alveg ljómandi vel í matapönnukökur með fyllingu, held ég. Leifu minni bara bakast. Maður er ekkert maður vaninn, ég hefur eiginlega verið alltaf að deigskálina hægra með við mig og svo hvert leifinningum spanillubóll, þá á ekkert annað að standa ofan á þeim, sko. En myndavélina er nefnilega fyrir hellubrún hægra með. Sjá hvernig það fer. Ég fannst ekki haft þetta svona, það líka sem, sko. Þetta er, maður er svona Heyrðu, þá var að pönnugurnýfurinn Heyrðu, hann í hinn skúfunni Gott að hafa aðstoðumanninn á baku tjöldin Já, þá var að prófa að snúa þessu við Þú var satt að hérna Málu verða aðeins stekkri Það er að hækka hitan upp í sjö Það stóðu leiðbyrningur með þessum millistykkjum að hérna að ekki leiðbyrningur, svona umsagnir notenda að hérna, að þeir fyndi ekki háan hita Þannig að þetta er svona medium high sem við eigum svolítið ljós Við vitum að fyrsta pönnukaka er alltaf svolítið svona öðruvísi Þú er líktað þessu Þannig að hana steikist, eðlilega áferð og allt þetta Ég ætla að þinna degið smá, kannski Það er að nota, hvað er þetta að mæla því sem ég verið að gera Þegar svona sér hvað fjórðungstegar svítar hérna Sjá hvernig það kemur út Svo að næsta pönnukaka fljóti slæðis betur á diskinum Samt svona í dýpralagi Kannski svona annar fjórðungur Velkomi hálfan Varum búin að bæta samt þess einum og hálfum desilítra af mjólk í degið Það væri sennilega heppilegra að fjölga frekar eggjónum í uppskriftinni þetta en að bæta í þær mjólk Þetta Sko Falli að guður hinum ein Falli úr litur Sjá hvernig næsta verður Kannski orðið full þunn hjá mér Nei, nei, þetta áttilega Flýtur ekki eins vel Begir þess stamara ekki bara prófa þetta, þá var þessi svona ljós sjá bara hvernig hún verður þau þurfum ekki að sjá mig tyggja og bara heyri smjáttið mætti steikjast lengur en það bara fínar bara mjög skemmtilegar, ekki eins en ákveðlega ekkert að þessu hérna, nú það bara heims yfirráð gangi ykkur vel Ég set saman uppskrift og hérna, lætt virka.